Eh oui, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Voilà. Après Karim Tabbou, d Saɛdi. Après Saɛdi, d Bouaziz Ayt Cebib. Après Bouaziz Ayt Cebib, d Ḥmed Aberkan. Bon. Wigi xedmen-d aparti isem-is Akal. Nekk ad xedmeɣ aparti isem-is Iẓẓan. Iẓẓan Kabyle. Aparti Iẓẓan Kabyle d ccikula. Ad wen-d-mleɣ ccikula. Tessnem ccikula? Ad wen-tt-id-mleɣ. Voilà, Bouaziz Ayt Cebib ixdem-d aparti, isem-is Akal Kabyle. Nekkini han xedmeɣ-d aparti, ad s-semmiɣ Iẓẓan Kabyle. Yerna d ccikula. Yettraḥ am ccikula. Iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen. Iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen, ma d kenwi d irgazen. Iḥreq ddin n Ṛebbi-inek, a Karim Tabbou. Iḥreq ddin n Ṛebbi-inek, a Docteur Saɛdi. Iḥreq ddin n Ṛebbi-inek, a Bouaziz Ayt Cebib. Iḥreq ddin n Ṛebbi-inek, a Xaled Tazaɣart. Iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen, ma d irgazen kenwi. Wellah ma teswam tigert. Wellah ma teswam iẓẓan n Ḥmed Aberkan. Iẓẓan aberriḍ n Ḥmed Aberkan ma teswam-t. Kenwi d lɛibad kenwi. Ha? Ula ad txedmem aynat. Ah, tura mi d-yewweḍ référendum kabyle, ad ternikem akk, ad tsuqam akk, ad tesnulfuyem. Ha? Ẓriɣ belli yella wi ken-yesselḥuyen. Bla Rebbi ar vous êtes tous des vendus. Ibaɛraben, des vendus n warraw n leḥram. Ma tesɛam akk, ma tesɛam akk, ur ẓriɣ amek ad wen-d-sfehmeɣ. Ddin n Ṛebbi, où est-ce qu'elles sont les valeurs de la Kabylie? Anda tesɛam lqima kunwi tura? Anda tesɛam tirrugza? Anda tesɛam nnif? Anda tesɛam lḥerma? Anda tesɛam iles? D iqbayliyen kunwi, ay iṭeḥḥanen, ay ibaṭaren, ay idinaren. Kunwi d ikanaren, kunwi. D ikanaren, d idinaren, ur ẓriɣ ara amek ad wen-semmiɣ. Ay ičefčufen, rrxas. Ah. Ay kemmini a Mira Muknac. D acu kem-yuɣen akka diɣ? Ceɛlen-am-id diɣen kif kif. Ah? Teddiḍ ar wakal. Truḥeḍ ar wakal n Buɛziz Ayt Cebbib. Ahan a sidi txedmeḍ-d aparti-inek, ay akal. Nekk aql-i ad xedmeɣ aparti ad s-semmiɣ Iẓẓan. Iẓẓan kabyle. Yerna je suis sûr et certain, nekk ara yesɛun lɣaci wala kečč. A Buɛziz Ayt bu tcekkibin. Nɛeddan Ṛebbi-nwen. Ha, d acu, tzemreḍ-as i Ferḥat keččini? Ha? Tzemreḍ-as keččini i l'indépendance de la Kabylie? Tzemreḍ-as i le MAK keččini? A yiwen n ccmata. Wellah ar d rrxas akk i tellam kunwi. A Karim Ṭabu kečč d arxis. A Saɛdi kečč d arxis. Kra n win i yugin l'indépendance de la Kabylie d arxis. D arxis. Ur teswim ara. Xemmet, meyyzet, walit, ḥesbet. Walit ciṭuḥ ar deffir. D acu ken-yuɣen akkagi? Acu ken-yuɣen a ddin n Ṛebb? Acu ken-yuɣen? A ddin n Ṛebbi-nwen. Ulac d acu i yi-ixuṣṣen nekkini. Mais vive la Kabylie. Vive l'indépendance de la Kabylie. Ulac d acu i yi-ixuṣṣen. Je suis en France, je vis très bien. Ttɛiciɣ d Iṛumyen, à l'aise. Lukan ad wen-d-sekneɣ amek ttɛiciɣ d sselṭan, d sselṭan i tmurt-iw, ur zmireɣ ad ɛiceɣ akken. Pourtant, j'étais quand même, j'ai occupé quand même des bons postes de travail avec logement de fonction, tout ça, mais jamais ḥusseɣ iman-iw ɛaceɣ i tmurt am tinna. Aql-i di l'étranger, mi yestti-d wul-iw. Mačči akkenni, d lekdeb. Lekdeb a rrxas, ad ken-ttkellixen iɛerbuben, ad ken-ttkellixen yinselmen, ara ken-ttkellixen, a Buɛziz Ayt Cebbib, tḥeccmeḍ-aɣ, tḍergeḍ-aɣ, a Ṭabu, a Saɛdi, a ddin n Ṛebbi-nwen. Tixret-aɣ akk i tmenyik-agi, ah. Tixret-aɣ i tmesxir-agi, ah. Vous êtes des double face. Vous n'êtes pas, ur ken-fhimeɣ ara nekkini. Gummaɣ ad ken-fehmeɣ. Ah? Gummaɣ ad ken-fehmeɣ. Acḥal ipartiyen i tzemrem ad txedmem akka i tmurt taqbaylit, uqbel ad tili d tamurt? Uqbel ad yili, ad tuɣal la Kabylie, c'est un pays, txelqem-aɣ-id ddeɛwa annect-ilat. Uqbel, uqbel, arǧut tura ad nesɛu. Ad tt-nexdem c'est un pays, ad tt-nexdem d tamurt taqbaylit. Umbeɛd, a xuya, gret-d iman-nwen, xelqet-d akal, iẓẓan, aberriḍ, ddin n Ṛebbi-nwen, xelqet-d ipartiyen, ferqet, ruḥet, démissionnez. Mazal, mazal, mačči acu xedmen. Un pas en avant, trois pas en arrière. Akkagi ulac, ulac. Ah, tura keččini, a Buɛziz Ayt Cebbi, bla wid i k-iḥemmlen. Ah? Yak niqal telliḍ di la RCD, tuɣaleḍ d amakist. Umbeɛd tuɣaleḍ txedmeḍ aparti, isem-is, mačči d aparti, ur ẓriɣ d acu-t wagi. Akal, d acu-t? D iẓẓan. Yif-it yiẓẓan, lukan txedmeḍ iẓẓan d aya. Anda tesɛiḍ akal keččini? Anda tesɛiḍ akal, iḥareq ddin Ṛebbi Muḥemmed-ik? Anda tesɛiḍ akal? Ma tesɛuḍ akal, ad tesɛuḍ isem-ik s teqbaylit. Ad tesɛuḍ livret de famille s teqbaylit. Ad tesɛuḍ extrait de naissance s teqbaylit. Anda tesɛiḍ akal, iḥareq ddin Ṛebbi-k, ad tsemmiḍ akal keččini? Ah? La meilleure solution, c'est l'indépendance de la Kabylie avant tout. Yecbeḥ, yemleḥ, igerrez, yeɛziz. Ay acek-it wawal-agi, indépendance de la Kabylie. Ulac akk d acu t-yifen akk. Uqbel akk ad txedmem akk ičefčufen-agi txeddmem akkagi. Ah, RCD. Acu RCD-agi? C'est la démocratie akked l'islam keččini. Ah, le FFS. Acu le FFS-agi? D acu-t? Front de Force Socialiste. D acu socialisme yellan di tmurt-nni? D acu? Anda yella le socialisme-agi? Ah? Anda yella Tlemsan rran-tt d ayen tesɛa l'aéroport, keččini la Kabylie kamel ur tesɛiḍ ara l'aéroport. Anda yella la force de force socialiste? Taqerta ur ṭerriket ara, ur ttṛenniket ara. Ruḥet ad txedmem, ruḥet, la seule issue, yiwen ubrid i yellan, l'indépendance de la Kabylie. Tebɣiḍ, mu tebɣiḍ ara, wet aqerruy-ik ar lḥiḍ. Baḥ! A Buɛziz Ayt Cebbib, ruḥ ad tewteḍ aqeṣṣab. A winnat, a bu ugennur-nni n ṭabbu, ruḥ ad tewteḍ abendayer. A Seɛdi, ruḥ ad tewteḍ dderbuka. Ha, kečč d Sɛidani. Wellah ma tsetḥim ma tettneḥcam. Wellah ma tsetḥim ma tettneḥcam. Vive l'indépendance de la Kabylie, vive la Kabylie, vive l'indépendance de la Kabylie. Am ass-a, ad nuɣal, ad nesɛu timument-nneɣ, ad nesɛu le pays des Kabyles, akka i t-id-yenna De Gaulle, akken i yella deg zik, deg zik on était autonome. Si zik, si zik. Lerẓaq i nesɛa zik, asmi d-tkecmem kunwi, ay iṭeḥḥanen, ay ibaṭaren, tura ur ten-nesɛi ara. Ad nuɣal ar tmurt-nneɣ, baḥ. C'est incroyable. De toute façon, ad xedmeɣ-d aparti, semmaɣ-as Iẓẓan Kabyle. Iẓẓan Kabyle, ma tebɣam ad teddum, ayyaw ad nexdem diɣen takit, ad xedmeɣ Iẓẓan Kabyle, kečč xdem-d akal, kečč xdem-d idɣaɣen, wayeḍ azekka ad d-yekker ad d-yini itran. Sɛu tura anda, sɛu tura, sɛu tura l'indépendance qbel. Umbeɛd txedmeḍ-d iẓẓan, txedmeḍ ddin n Ṛebbi-inek. Tixer-t ufraq-agi, diviser pour régner, ah? Ad k-d-fken 10 melyan, ad k-yeffeɣ leɛqel, amek ara tdiviziḍ Leqbayel? Ḥna ddin n Ṛebbi-nwen. Ḥna ddin n Ṛebbi-nwen akk. Vous nous dégoûtez. Terwim-aɣ akk. Allez, d ayagi zemreɣ ad d-iniɣ nekkini, c'est tout.